Kevangji Matijong niphai 11 pen 12 arni Den Arong Higher Secondary School along ingdeng 11 ningkan hini pen ephong ameipi kapaman ponji aphan pura pini Den Arong along Karbi Employees Association ahin pen tirikam amei keseng asai padopon. Pini Den Arong KSS asaihem along kapadopon ingdeng 11 ningkan hini pen ephong ameipi kapaman ponji aphan tiripi amei keseng along Karbi Anglong nongnam kachethang klong alo sepo Pansing Kro pensi mei charipon. Kelang rat atum do-an, pini nelitum Karbi Anglong Live pen ladak Den Arong KCS asaihem alongsi dolo. Labangso KCS asaihem along jasemet Karbi Employees Association alanglitum 11th biennial labangso General Conference amei kepadoponji, ningkan esek ameipi padoponji aphansi pini abangke tirikam amei kesengpon padoponlo. Labangso tirikam amei kesengpon kecharipon meiphu Pansing Kro atumsi japonlo, lapen ladak Central Committee pensi menang chetongdun do, alanglitum pen le ilitum ahokpet alam komantusi labangso biennial labangso 11th General Conference kepiponji aputhak ilitum arjuponlo. Non kevangji Matijong niphai 11 pen 12 arni kapaman ponji ingdeng 11 Karbi Employees Association ningkan hini pen ephong ameipi kapaman pon unji aphansi pini bangso amei padoponlo. Association labangso 11 biennial labangso General Conference kebipon pini nangchetongdun Den Arong KCS asaihem along labangso tirikam amei kesengpon along nangchetongdun Central Committee pen kongchunbang lapen meiphu atum alanglitum pen le lamthe arjupon. Pini nelitum Karbi Employees Association Central Committee ahin pen kevang meiphu, neli kongchunbang pen nelitum klem rat man kedo klemaphu klemaphi ladak Den Arong nangkahumri atheke lahelo. Ladak nelitum Karbi Employees Association a General Committee do, lapen labangso General Committee ahin pen patir tikot nelitum hom kevang bom. Ingdeng 11, ningkan 11 ameipi, lapen chomeipi, Matijong achiklo niphai 11 lapen 12 arni ladak padoponji aphansi cheparai pon do. Laso ateng pensi pini ladak reception committee apo hai Pansing Kro alangli Karbi Employees Association Den Arong Zonal Committee ameiphu lo, alanglitum pen chingvai chingsai si pini ladak tirikam amei sengpon-etlo, si chorolo alangtum dak Den Arong ke Zonal Committee achokamar atum aphan, athe alangtum patir pon si pini reception committee keseng asai setame mesen pen pachun ponlo. Si kevang komar ni sate ansose cherap cheto kedo ponpo pusi ning thelo lapen pini Zonal Committee kaparlo panavai kangarlo Karbi chokamar anparta kaprek kaprek hamphang asong keklem Karbi kethe keding sarpo sarpi bidi sar do-an setame ladak labangso kevang bom conference mesen pen kepachun ponji parang cheram itu Central Committee lapen Zonal Committee, Zonal Committee. Labangso tirikam amei along Khonsing Bey aphan meiphu, Mensing Bey pen Robert Tisso aphan dun meiphu, Dorsing Bey aphan kongchunbang, Dhonsing Ingti pen Roton Hendik aphan rapchunbang, Bhisnu Teron aphan saihem chunbang pen danglok penang an Den Arong ahavar voreng avarsai choklemdun abangphu abangphi atum aphan arpu pekbom. Den Arong pen Bikrom Teron, Karbi Anglong Live.